Alright អញ្ចឹងវាគឺជាការពិតមួយដែលគេដឹងជាទូទៅច្រើនមកហើយថាទីបំផុតហ្នឹងមនុស្សយើងនឹងជឿនៅអ្វីមួយដែលគាត់និយាយប្រាប់ខ្លួនគាត់ម្ដងហើយម្ដងទៀតម្ដងហើយម្ដងទៀតប្រាប់ហើយប្រាប់ទៀតទោះបីជាប្រយោគហ្នឹងពាក្យពេចន៍ការលើកឡើងហ្នឹងជាការពិតឬក៏មិនពិតក៏ដោយសួស្តីបងប្អូនពូស្មួយនិងអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាមកកាន់ការស្ដាប់ការអានសៀវភៅ Think and Grow Rich សាជាថ្មី Good morning everyone. Welcome back to our Think and Grow Rich readings. Let's continue. ចឹងហើយយើងបន្តការអានសៀវភៅ Think and Grow Rich របស់យើងបន្តទៀតដែលកាលពីវគ្គមុនយើងបានអានដល់ជំពូកទី2ចាប់ផ្ដើមបានមួយចំនួនចឹងឥឡូវយើងបន្តទៀត Alright ចឹងអ្វីដែលយើងបានអានវគ្គមុនគឺនិយាយអំពី faith ដែលមានន័យថាជំនឿជាក់មុតមមជំនឿជាក់មុតមមហ្នឹងយើងអាចបង្កើតវាបានតាមរយៈគោលការណ៍មួយដែលគេហៅថា auto suggestion ការស្នើសុំទៅស្វ័យប្រវត្តិហើយអ្វីទៅការស្នើសុំទៅស្វ័យប្រវត្តិហ្នឹង auto suggestion ហ្នឹងគឺជាការប្រាប់ហើយប្រាប់ទៀតគិតហើយគិតទៀតធ្វើហើយគិតទៀតសំទោសធ្វើហើយធ្វើទៀតដែលវាយូរទៅវាធ្វើឲ្យអនុសម្បញ្ញៈរបស់យើងហ្នឹងទទួលស្គាល់យល់ព្រមចាប់យកនៅអ្វីដែលយើងបជាទៅវាប្រាប់ទៅវាហ្នឹងហើយយូរទៅអនុសម្បញ្ញៈហ្នឹងគឺវានឹងធ្វើការដោយខ្លួនឯងវាពិបាកនៅក្នុងការដែលគេបកស្រាយឲ្យច្បាស់ឲ្យប្រឆាំងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអនុសម្បញ្ញៈប៉ុន្តែវាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចពិសោធន៍បានដោយខ្លួនឯងអញ្ចឹងយើងនឹងបន្តទៅមុខទៀតនៅជំពូកទី2ដែលនិយាយអំពីជំនឿជាក់មុតមមជំហានទី2ចំពោះទៅរកភាពមានបំ So surely enough has been stated by now to give you a starting point from which you may through experiment and practice acquire the ability to mix faith with any other given to others to your subconscious mind ឥឡូវហ្នឹងគឺវាគ្រប់គ្រាន់ហើយសម្រាប់ការបង្ហាញឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងអំពីចំណុចចាប់ផ្ដើមដែលអ្នកអាចធ្វើបានតាមរយៈការពិសោធន៍ហើយនិងការអនុវត្តក្នុងការចាប់យកនៅសមត្ថភាពក្នុងការរួមផ្សំបញ្ចូលគ្នានៅជំនឿជាក់មុតមមហ្នឹង with any other given ជាមួយនឹងអ្វីដែលអ្នកចង់សម្រេចទាំងឡាយហ្នឹងដើម្បីបញ្ជូនវាផ្ដល់វាទៅអនុសម្បញ្ញៈរបស់អ្នក subconscious mind ខ្ញុំសម្បកស្រាយបន្តិចអំពី subconscious mind ហើយ mind និយាយអំពីអនុសម្បញ្ញៈហើយនឹងចិត្តរបស់យើងមានន័យថាយើងគឺជាអ្នកគិតយើងអ្នកបញ្ជាការគិតរបស់យើងថាទៅឆ្វេងទៅស្ដាំថាត្រូវញ៉ាំថាត្រូវធ្វើអ្វីមួយអាហ្នឹងគឺចិត្តយើងបញ្ជាខ្លួនឯងប៉ុន្តែអនុសម្បញ្ញៈហ្នឹងគឺជាផ្នែកមួយទៀតប្រភេទមួយទៀតនៃចិត្តនៃការគិតហ្នឹងដែលវាដំណើរការដោយខ្លួនឯងដែលយើងអត់បានទៅបញ្ជាវាប្រហែលជាមានធ្លាប់ពេលខ្លះគ្នាយើងបងប្អូនគូមួយប្រហែលជាធ្លាប់ឬក៏អ្នកស្ដាប់ទាំងអស់ធ្លាប់ថាយើងមានការគិតថាយើងចង់ដោះស្រាយបញ្ហាមួយប៉ុន្តែស្រាប់តែពេលយើងកេងលក់យើងអត់បានបញ្ជាការគិតហ្នឹងទេស្រាប់តែសុកស្រាប់តែពេលវាទៅជាយើងនឹងមានលទ្ធផលចេញមកថារឿងហ្នឹងគឺត្រូវដោះស្រាយវាមិនចេញមកបានអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺអនុសម្បញ្ញៈវាជាអ្នកធ្វើការគិតនៅរឿងហ្នឹងខ្ញុំពិបាកបកស្រាយឲ្យស៊ីជម្រៅដែរគាត់ថាអ្វីខ្ញុំអាចបកស្រាយបានគឺប៉ុណ្្នឹង Alright so perfection will come through practice ភាពល្អឥតខ្ចោះភាពល្អប្រសើរហ្នឹងវានឹងទទួលបានតាមរយៈការអនុវត្ត It cannot come by merely reading instructions វាមិនអាចសម្រេចបានដោយយើងគ្រាន់តែអាននៅការណែនាំតែប៉ុណ្្នឹងទេ It would be true that one may become a criminal by association with crime and this is a known fact it is equally true that one may develop faith by voluntarily suggesting to the subconscious mind that one has faith តែប្រសិនបើវាជាការពិតដែលថាបើមនុស្សម្នាក់ហ្នឹងដើរជាមួយពួកអក្រិតជនធ្វើចង់និយាយថាមើលដឹងតែរឿងពាក់ព័ន្ធមួយរឿងអក្រិតកម្មយូរទៅគាត់នឹងខ្លាចទៅជាអក្រិតជនសំទោសបើសិនជាគាត់នឹងមើលគិត
đăng tại riêng vẽ con cho mỗi nâng ủ cật cám dù tới con nâng khai là chia cật chọn viết cái chữ cá bứt it is quite true hai viết có bứt đôi kia những để thay mà nơi giờ nó ai bằng đọc bằng cao nơi chùm nửa chẹt mùi bàn nó tam rồi cá sna xôm rồi smart chất từ đó là nụ sắm bay nhẹ bởi dưới thạc luôn dưới nó cứ miên chùm nửa chẹt thà dưới nó cho bằng cao chùm nửa chẹt từ lửa vậy mùi so the mind comes finally to take on the natures of the influence which dominated chân chất ở bởi dưới nó viên nó chắp đá ấm tí bụng phật nó cứ chắp dọc nơi thô mà chiết nơi atapol đào atapol này ca cất đã miên krom đọc nó lỡ viên so understanding the truth and you will know why it is essential for you to encourage the positive emotions as dominating forces of your mind and to discourage and eliminate negative emotions chân ca này anh đăng là đưa nó hỏi đăng là ca bật này hỏi nè nâng đăng đối kia này ta hai là với ban chia việc chăm bách cái nào ca chùm rối nhà khuôn ái nâng miên aram với chữ miền chia cầm lăng với chữ miền crop lần đọc nó không ca kết ở bờ dưới chia chiêng để ao chất ở bờ dưới ca kết ở bờ dưới nó miên nơi aram với chữ miền vì bộ ca này dương miên aram với chữ miền và tam cô ca auto suggestion nè nguyên nâng chùm rối nhà nụ sắm nhẹ bờ dưới nó phơi đường ở với chữ miền tiên vô nữ rương rào ở với chữ miền màu trắng chia diếm bộ cá kết phơi nở rương với chữ miền person mà trong bán là the point which you mean a mind dominated by positive emotions or positive mental attitude becomes so favorable a board for the state of mind known as Fred chất là bao dương là crop là đọc đòi aram which mean rư cố ca kịch which mean nguyên nâng khai từ chia sập hiệp muối đại chất là bao nhiêu nữa, sự hiệp này chất mũi để thở man khi đang thấy chia chùm nửa chẹt một mồm phết là ngày. So a mind so dominated may, at will, give the subconscious mind instructions which it will accept and act upon immediately. Hai chất đã crop đáp bộ bên đại ca kết bếp nà mũi. Vía nâng đo từ anu sampan nhẹ bao nhiêu nơi ca nai nom từng lái nâng đã vía nâng phơi anu sampan chỉ nhẹ chạp dốt hai nâng anu tam nâng chết đánh. Right. So fate is a state of mind which may be induced by other suggestions. Chẳng cái ta state fate chùm nơi chết một mồm nó cứ chỉ dập hiệp này chết để ai bằng cả lang bán tam rồi nhé auto suggestions cast not some despite the word. All down the ages, the religionists have admonished struggling humanity to have faith in this, that, and the other dogma or creed, but they have failed to tell people how to have faith. Ở đây cao chỉ chú mà hỏi nè sasna nó nè đẹp sắp sai sasna nó cứ cột tay đẹp chi diêm không ca trồng roi ai mà nấu nó cột chưa nu chưa bay ni nu chùm nư nu bàn tay bô kê ra cháy không ca prap mà nấu thật ta phơi bẹp ná đầm bay ở miền chùm nư chẹ nè ở miền chùm nư nè chưa từ lừa bảy môi chưa chẹ một mồm nè. They have not stated that faith is a state of mind and that it may be induced by self-suggestions.ผู้ก็ได้บ้านแผบท่าจุ่มเนื้อเจ๊หมดหมอมเฟสนั่นคือจุดสเปียบในเจ็ดไฮวีไอเธอบ้านประกาศล่างตามอย่างการสนาสมโดยสมัยประวัติครูนาย In language which any normal human being can understand, this book will describe all that is known about the principle true which faith can be developed where it does not already exist. ក្រោមទម្រង់ជាភាសាដែលមនុស្សទាំងឡាយនឹងគាត់អាចយល់បានសភៅនេះនឹងរៀបរាប់បកស្រាយអំពីការពិតទាំងឡាយគោលការណ៍ទាំងឡាយដែល faith នឹងជំនឿជាក់នឹងអាចត្រូវបានអភិវឌ្ឍឡើងដែលមនុស្សយើងអត់ទាន់មានន័យថានឹងរៀបរាប់អំពីគោលការណ៍ក្នុងការបង្កើតជំនឿជាក់នឹងសម្រាប់មនុស្សដែលអត់ទាន់មានជំនឿជាក់អត់ទាន់មានភាពជឿជាក់មុតមុំ faith នឹង so have faith in yourself, faith in the infinite ជឿជាក់លើខ្លួនឯងមានជំនឿជាក់មុតមមលើខ្លួនឯងគឺមានជំនឿជាក់ធ្វើរឿងអត់បានកំណត់ Before we begin, you should be reminded again that faith is the external elixir which gives life, power, and action to impulsive thought. មុនពេលដែលយើងបន្តអ្នកគួរតែរំលឹកម្ដងទៀតផងដែរថាជំនឿជាក់ហ្នឹងគឺជា external elixirs elixir ពេល Mexico គឺជាអភូតហេតុខាងក្រៅដែលវាផ្ដល់ឲ្យជីវិតដែលសំទោសដែលវាផ្ដល់ជីវិតដែលវាផ្ដល់ធម៌ពលហើយនិងសកម្មភាពចំពោះគំនិតដែលយើងមាន
miền này thay cả na dương miền chùm nửa chẽ tôi tại miền chùm nửa chẽ nó bàn với miền cả ta và tham cả ta lại có chùm rốn ao cầm đặt bởi dưới nó miền sẽ cam phiếp tranh chỉ là tập Paul miền chỉ tham một bộ so the foregoing sentence is worth reading a second time and a third and a fourth chẳng bây giờ của tôi ní cứ vì miền bây giờ nhá bà dân dương an mà đòn chỉ pi đòn bay đòn bốn đòn it is worth reading aloud hay với all bà dân chỉ an là lư lư so faith is the starting point of all accumulations of riches chùm nứa chia nó cứ chưa chùm nói chắp đà này cả bằng cả phía miền bản tương lai faith is the starting point of all accumulation of riches chùm nứa chia cứ chia chùm nói chắp đà này cả bằng cả phía miền bản tương lai so faith is the basis of all miracles and all mysteries which cannot be analyzed by the rule of science chùm nứa chia faith nó cứ chia mô lực thảnในอภูตหะต่างหลายให้หนึ่งอาจกำบังต่างหลายได้มันอาจแต่บ้านวิพิโดยฉบับในวิธีสามัญ Faith is the only known antidote for failures จุ่มเนื้อเชี่ยนั่นคือเชี่ยนำบรรทราบแต่มวยกุดสำหรับเพียบปราชัย Faith is the only known antidote for failures จุ่มเนื้อเชี่ยคือเชี่ยnằm bần sạp tại mũi cột sầm ép hiệp rachi. So faith is the element, the chemical which, when mixed with prayer, gives one direct communication with infinite intelligence. Chùm nửa chuyện nó cứ chỉ thiết mũi, cứ chỉ thiết ký mì mũi, đại nó bây giờ vì rùm xóm cho mũi nâng cá buông xuống, vì đó nơi từng nhẹ tầm lòng lại toal cho mũi nâng phiếp bây chát ấn đàn cầm nọt infinite intelligence. So faith is the element which transforms the ordinary vibration of thought created by the finite human mind into its spiritual equivalent. Chùm nửa chuyện một mồm nó cứ chỉ thiết mũi, đại vì bầm lái nữ lùm nhô này cầm nịch thoa mà đa xà manh mũi đại bằng cát nói chất mà nữ dương đại miền đan cầm nọt nó ở tới chia spiritual equivalence. Faith is the only agency through which the cosmic force of infinite intelligence can be harnessed and used by humanity. Faith chùm nửa chuyện nó cứ chia nẹt nghĩa tại mũi cốt đại cầm lăng đại tham một pol đại này phiếp với sạt đại cầm nọt nó ai thở ban mà nữ dương tiên vô một pra hai nâng chạm dọc bàn. So every one of the foregoing statement is capable of proof. Ai bị dọc của tụm ní cứ chỉ bị dọc đại nâng bỏ sai bà hai nâng ở vậy để bàn lơ lợn vậy để bàn chọn gì thà lơ la cầm pi phẹt môn nâng mình. So the proof is simple and easily demonstrated. Chẳng cả bỏ sai bà hai cứ việc sám mánh thì hay nghi số không cả bà hai. It is wrapped up in the principle of order suggestions. Vì theo ban sẵn khép sở rộp nơi khả nông cô ca này cả sẵn xong the swipe of. Let us center our attention therefore on the subjects of self-suggestions and find out what is and what is capable of achieving. Lời dương promote đom nơi ca vô chất tục đạt bởi dương. The subject ofประเทศนบอนGMP ការស្នើសុំនៃខ្លួនឯងហើយនឹងរកឲ្យឃើញមើល what it is ថាតើវាជាអ្វីហើយ what it is capable of achieving តើវាអាចធ្វើអ្វីបានខ្លះ It is a well-known fact that one can finally to believe whatever one repeats to oneself whether the statement be true or false. It is a well-known fact that one can finally to believe whatever one repeats to oneself whether the statement be true or false. Alright, chẳng vì cứ chuyện ca bất mũi đã cái đăng chỉ tư tới tràn mà hai thà ti bằng phốt nó mà nơi dương nó đừng chưa nơi ở quay mũi đại quận thì dễ phép luôn quận mà đong hai mà đong tiệm đong hai mà đong tiết phép hai phép tiết tu bây chỉ phải dốt nó bị bệnh ca lực là nó chỉ ca bất rư còn mình bật cái nào trước khi xông bao vùng của trọ bỏ sai lại năng tích mình tha ta ca na dương chi dương cật chi dương phép luôn ấy mà đong hai mà đong tiết nào rương mũi vui tới dương luôn dương đừng chưa mũi rương mũi năng tu bây chỉ việc bất rư còn mình bật cái nào anh ấy cứ có trong clear nó cứ trong mình này chứ. If you repeat a lie over and over, we will eventually accept the lie as truth. But sân bà dương dây hai dây tiết nó biết bạch cả họ muối chỉ rưới chỉ dạy ta hết dương nó tụi vô biết cả họ nó thà chỉ cả vậy. Moreover, we will believe it to be the truth hay lời bên tiết dương nó chưa biết tiết thà
វាគឺជាការពិត each of us is what we are because of the dominating thoughts which we permit to occupy our mind យើងទាំងអស់គ្នានឹងคล้ายទៅជាមនុស្សខ្លួនយើងសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងគឺដោយសារតែការគិតគំនិតដែលយើងអនុញ្ញាតឲ្យវាមាននៅក្នុងចិត្តរបស់យើង so thoughts which we deliberately place in our own mind and encourage with sympathies and with which we mix any one or more of the emotion constitute the motivating forces which direct and control our every movement, act and deed. Thoughts which we deliberately place in our own mind គំនិតដែលយើងអនុញ្ញាតឲ្យវាមាននៅក្នុងចិត្តរបស់យើង and encourage with sympathies ហើយជំរុញឲ្យវាមានតាមរយៈការអាណិតអាសូរជាមួយគំនិតទាំងអស់ហ្នឹង and with which we mix any one or more of the emotion ហើយគំនិតហ្នឹងបើយើងផ្សំវាជាមួយនឹងអារម្មណ៍មួយឬក៏លើសពីហ្នឹងទៀតអារម្មណ៍សំខាន់ធំដែលចម្បង3គឺមាន love faith love and sex 3ហ្នឹងបើយើងផ្សំជាមួយនឹងអាណាមួយទៀត constitute the motivating forces វានឹងបង្កើតបានទៅជាកម្លាំងជំរុញមួយ which direct and control ដែលវានឹងដឹកនាំហើយនឹងគ្រប់គ្រង our every movement គ្រប់ចលនារបស់យើងទាំងឡាយ act សកម្មភាព and deed ហើយនឹងទង្វើ comes now a very significant statement of truth ចឹងឥឡូវយើងមកដល់ប្រយោគនៃការពិតមួយដ៏សំខាន់ thoughts which are mixed with any of the feelings of emotions constitute a magnetic force which attracts other similar or related thoughts. Thoughts which are mixed with any of the feelings of emotions constitute a magnetic force which attracts other similar or related thoughts. គំនិតដែលត្រូវបានរួមផ្សំជាមួយនឹងអារម្មណ៍ណាមួយបង្កើតបានទៅជាមេដែកដែលឆក់ទាញមួយដ៏មានថាមពលដែលវាតាក់ទាញនៅអាគំនិតនៅរឿងរ៉ាវប្រហែលទាំងឡាយ so a thought thus magnetized with emotions may be compared to a seed which when planted in a fertile soil germinates grows and multiplies itself over and over again until that which was originally one small seed becomes countless millions of seeds of the same kind អញ្ចឹងគំនិតរបស់យើងហ្នឹងបើសិនជាវាចង់និយាយថាឆក់ទាញ a thought does magnetize with emotion magnetize គំនិតរបស់យើងដែលវាផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងអារម្មណ៍គំនិតដែលបូករួមជាមួយនឹងអារម្មណ៍ហ្នឹងមានអីគេខ្លះអារម្មណ៍ហ្នឹងមាន faith love sex ជំនឿជាក់សេចក្តីស្រឡាញ់ហើយនឹង sex ហ្នឹងបើសិនជាគំនិតរបស់យើងផ្សារភ្ជាប់ផ្សំជាមួយនឹងអារម្មណ៍3ហ្នឹងវាអាចប្រៀបធៀបដូចជាគ្រាប់ពូជមួយអញ្ចឹងនៅពេលដែលវាដាំដុះនៅដីមួយដែលមានជីជាតិមានសារជាតិគ្រប់គ្រាន់វានឹងលូតលាស់ហើយនឹងកើតកូនកើតចៅរបស់វានឹងបន្តកូនតចៅនឹងរហូតដល់វាคล้ายទៅជាកូនមួយនឹងបង្កើតបានទៅជារាប់លានកូនទៀតដែលវាមានពូជដូចគ្នានឹងធាតុចង់និយាយថាមានសភាពមានលក្ខណៈដូចគ្នានឹង So all human experience and all human thinkings occurs in an environment in a universe saturated with radiated energies and signals ជាងបទពិសោធន៍របស់មនុស្សយើងទាំងឡាយការគិតរបស់មនុស្សយើងទាំងឡាយគឺកើតមាននៅក្នុងបរិស្ថានមួយនៅក្នុងលំហសកលមួយដែលវាពោពេញទៅដោយ radiated energies កាំរស្មីនៃថាមពលឬក៏ថាមពលដែលវាចង់និយាយថាវាមានរលកសញ្ញានៅក្នុងលំហដែលយើងមើលមិនឃើញហ្នឹង from gravity to magnetism ចេញពីទំនាញផែនដីទៅដល់ magnetism ដែលចង់និយាយថា magnetic from cosmic rays to x-rays ពីកាំរស្មី cosmic ទៅកាំរស្មី X infrared កាំរស្មី infrared visible light ពលឺដែលយើងមើលឃើញ sound waves រលកសំឡេង radar short wave radio and television signals សញ្ញារបស់ radio របស់វិទ្យុនិងទូរទស្សន៍ we live in a world constantly bombarded by vibrations of energy though we can perceive directly only the tiniest portion of them យើងរស់នៅក្នុងពិភពលោកមួយដែលវាគ្របដណ្ដប់ទៅដោយលំញ័រនៃថាមពលប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយគឺយើងអាចដឹងនិងមានទំនាក់ទំនង
ដោយផ្ទាល់ហ្នឹងតែត្រឹមតែផ្នែកដ៏តូចមួយនៃរលកទាំងឡាយហ្នឹងតែប៉ុណ្ណោះ So likewise thought impulse or vibration of energy transmitted some deeply mysterious and as yet uncomprehended way as electrical and chemical currents among brain cells ដូចគ្នាដែរគំនិតរបស់យើងហ្នឹងគឺជាលំញ័រនៃធម៌ពលដែលវាបញ្ជូន of energy transmitted in some deeply mysterious ដែលវាបញ្ជូននៅក្នុងភាពអាចកំបាំងដ៏ជ្រៅមួយដែលយើងអត់ទាន់អាចយល់ដឹងបាននៅឡើយទេដែលដូចជាចរន្តអគ្គិសនីហើយនឹងចរន្តគីមីនៅក្នុងកោសិកាខួរក្បាលរបស់យើងចឹងដែរ So while we do not yet understand and cannot describe scientifically the how of the process it is clear that thought impulse like electromagnetic radiations also are out there somehow as some experiments with extrasensory perceptions or ESP seem clearly to indicate ទោះបីជាយើងអត់អាចយល់ហើយនឹងអាចបកស្រាយវាតាមបែបវិទ្យាសាស្ត្រឲ្យប្រកបវិទ្យាយ៉ាងណាក៏ដោយអំពីដំណើរការរបស់គំនិតរលកគំនិតរបស់យើងហ្នឹងប៉ុន្តែវាច្បាស់ណាស់ដែលថារលកគំនិតរបស់យើងហ្នឹងគឺដូចជាកាំរស្មីរលកអេឡិចត្រូម៉ាញ៉េទិកអញ្ចឹងដែរហើយដែលវានៅពីពេញនៅក្នុងលំហដែលមែនតើទៅគឺក៏មានការពិសោធន៍ខ្លះដូចជា extrasensory perceptions ហ្នឹងឬក៏ ESP ហ្នឹងដែលគេត្រូវបានបង្ហាញជាលទ្ធផលតាមរយៈការសិក្សាស្រាវជ្រាវមួយចំនួនដែរ So human experience like the cosmos itself បទពិសោធន៍របស់មនុស្សយើងហ្នឹងគឺដូចជាលំហខ្លួនឯងអញ្ចឹងលំហសកលខ្លួនឯងអញ្ចឹងteams with thought vibration or influence both destructive and constructive គឺវាផ្ដុំទៅដោយលំញ័រនៃគំនិតដែលវាមានអត្តពលទាំងល្អហើយនិងមិនល្អ it is characterized at all times by vibration of fear poverties disease failure miseries and vibrations of prosperities health, success, and happiness just as surely as the atmosphere carries the sound of hundreds of orchestrations of musics and hundreds of human voices, all of which maintain their own individualities and means of identification through the mediums of televisions and radio. អញ្ចឹងគឺចង់មានន័យថាលំញ័រនៃគំនិតដែលយើងមាននៅក្នុងលំហហ្នឹងគឺថាវាត្រូវបានចាត់លក្ខណៈដោយលំញ័រនៃភាពភ័យខ្លាចលំញ័រនៃភាពក្រីក្រលំញ័រនៃជំងឺលំញ័រនៃបរាជ័យលំញ័រនៃភាពវេទនាដូចជាលំញ័រនៃភាពមានបានសុខភាពជោគជ័យហើយនិងសុភមង្គលដែលវាប្រកបណានៅក្នុង just as surely as the atmosphere carry ដែលវាដូចគ្នាដែលយើងឃើញមាននៅក្នុងបរិយាកាសដែលមានលំញ័រនៃតន្ត្រីរាប់រយនៅក្នុងលំហក៏ដូចជាលំញ័រនៃសម្លេងរបស់មនុស្សដែលយើងឮដែលទាំងអស់ហ្នឹងគឺមានលក្ខណៈឯកបុគ្គលរបស់វាហើយ and means of identifications ហើយវាមានរបៀបនៅក្នុងការកំណត់របស់វា through the media of television or radio តាមរយៈទូរទស្សន៍ហើយនិងវិទ្យុ So from this great storehouse of experience the human mind is constantly attracting vibration which harmonize with that which dominates the mind ចេញពីលំហនៃបទពិសោធន៍ទាំងឡាយហ្នឹងចិត្តរបស់មនុស្សយើងហ្នឹងគឺអត់ដាច់វាតែងតែតាក់ទាញយកនៅលំញ័រទាំងឡាយណាដែលវាសមមូលដែលវាមានលក្ខណៈដូចទៅនឹងអ្វីដែលចិត្តរបស់យើងហ្នឹងកំពុងតែមានអ្វីដែលគំនិតរបស់យើងនឹងមាន Any thought, idea, plan, or proposal which one holds in one's mind attracts from the thought vibrations of existence a horse of its relatives, adds this relative to its own force, and grows until it becomes the dominating motoring master of the individuals in those minds it has been housed. ចឹងគំនិតណាមួយការគិតណាមួយផែនការណាមួយឬក៏គោលបំណងណាមួយដែលមាននៅក្នុងចិត្តរបស់មនុស្សណាម្នាក់គឺវាតាក់ទាញនៅលំញ័រនៃគំនិតដែលវាមាននៅក្នុងលំហយើងនឹងនៅគំនិតដែលវាសមមូលប្រហាក់ប្រហែលដូចគ្នាហើយវាបន្ថែមទៅគំនិតដែលមានស្រាប់ហ្នឹងហើយវា grow
វាលូតលាស់រហូតដល់វាคล้ายទៅជាគំនិតមួយដែលវាគ្របដណ្ដប់នៅក្នុងចិត្តរបស់យើងវាคล้ายទៅជា motivating master កត្តាលើកទឹកចិត្តចម្បងនៃបុគ្គលណាម្នាក់ in whose mind it has been housed ដែលចិត្តរបស់មនុស្សហ្នឹងគឺមាននៅគំនិតមួយហ្នឹង wow វារៀងស្មុគស្មាញបន្តិចលក្ខណៈ abstract ប៉ុន្តែគាត់និយាយអំពីស្ថានភាពនៃគំនិតថាតើវារបៀបណា alright អញ្ចឹងវាជារឿងថ្មីដែលគិតថាយើងទាំងអស់គ្នាដែលគិតដល់ទេអញ្ចឹងខ្ញុំសង្ខេបមកវិញចិត្តរបស់យើងហ្នឹងគឺមានអំណាចអ្វីដែលខ្ញុំបានយល់ពីសភៅនេះត្រង់ចំណុចនេះអាចនិយាយបានថាចិត្តរបស់យើងហ្នឹងគឺវាមានអំណាចក្នុងការទាញនៅលំហនៃគំនិតទាំងឡាយដែលវាមានរំញ័រនៅក្នុងលំហសកលយើងនឹងដូចសម្លេងទាំងឡាយដែលយើងឮអញ្ចឹងប៉ុន្តែវាមានទម្រង់ជាគំនិតដែលយើងមើលអត់ឃើញអត់ឮវិទ្យាសាស្ត្រអត់អាចបកស្រាយបានទេអញ្ចឹងត្រឡប់មកវិញតើអានឹងវាមានគុណសម្បត្តិតើយើងដឹងវាហើយវាមានប្រយោជន៍អីគេគឺប្រយោជន៍គឺថាយើងព្យាយាមទប់លំនឹងនៃការគិតរបស់យើងព្យាយាមគិតបែបវិជ្ជមានដើម្បីទាញយកនៅរលកការគិតវិជ្ជមានដើម្បីបង្កើតរឿងវិជ្ជមាន alright ហើយវាមានធម៌ពលដូចគ្នាយើងគិតរឿងវិជ្ជមានចិត្តរបស់យើងមានអំណាចសម្រាប់រឿងវិជ្ជមានគិតរឿងអវិជ្ជមានចិត្តរបស់យើងមានអំណាចធ្វើរឿងអវិជ្ជមានអញ្ចឹងម្ដងទៀតគិតមើលតើយើងទម្លាប់មានការគិតវិជ្ជមានធ្វើរឿងវិជ្ជមានឬក៏យើងគិតរឿងអវិជ្ជមានហើយតែកាលណាបើតាមការបកស្រាយតែកាលណាយើងគិតរឿងអវិជ្ជមានគឺវាទាញរលកនៃគំនិត experience ដែលមាននៅក្នុងលំហ cosmos ហ្នឹងគឺវាទាញតែរឿងអវិជ្ជមានមកដូចគ្នា alright ចឹងថ្ងៃនេះយើងសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្្នឹងសិនយើងនឹងបន្តការអានរបស់យើងបន្តទៀតនៅពេលក្រោយអរគុណទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ការតាមដានស្ដាប់ see you next time goodbye